Esaki ta ora ku e kaso kaba di pasa den korte, anto komo víktima bo a pidi un montante di sèn pa bo por, ya, rekompensá e daño, anto e ora ei e sospechoso tin ku paga bo. Pero abo mes no ta bai kobra e sospechoso, e ora ei esaki ta sosodé via di Ministerio Públiko. Esaki nos ta yama schadevergoeding maatregel. Dus e ora ei Ministerio Públiko ta sòru di manda karta pa e sospechoso, kobr'el e sèn, anto e ora ei ora ku e paga nos e sèn, nos ta sòru pa abo risibí e sèn. Dus tin hopi persona ku tambe a risibí un vònis den korte, pero nunka tabata sa kon pa nan yega na e montante di sèn. Dus tambe nan por aserká nos na e bus, kaminda nos lo buska e vònis aki pa bo yuda bo yena e formulario, anto sòru pa bo haña bo voorschot di sèn debidamente. Hopi bon pasobra hopi hende no sa presis kiko nan tin ku hasi. Korekto. Anto e rei pa un biaha mas pa bo no tin ku kana aki aya òf bo tin ku buska te pa bo yega serka nos, nos mes ta sòru di yega Tur den barionan, kaminda bo ta djis wak ki dia bus ta serka di bo, anto eri bo ta bini.